Le mohlompi wa ka mona pola never my life ke a tseba se ba o file mai ke ndatwa dumela hle mohlompi wa ke a phela ntate ka mo ha o go itlhaloso man ndatwa nna ke ka lebitso ke o ba ke molatedi yanda o ntso sebetsa sa femo kapa o so bile mejafase a ke sebetse oh ke ne ke official le bontate seboko ba ile ba nnata le bo mafolwane oh ba re ke khutlele jwale ba mpile hlompho ba mpitse bontate seboko ba mpitsa honorary president honorary president bontate mafolwane ba mpitsa honorary member Freestata le South Gauteng kwana yanda ba ile ba nnata ka motsotso fela o tsebile ntate molemela ntate molemela ke mo tsebile ka ntho tse ngata fela tse ding ha ke na o di bua tse ke tla di bua ka tsa seleleng re le babedi fela bolo mona ha fitla o ile a change bolo ka nako tse ne re kenya di-diary di-official jwale yone a tla ka dikaone mona jwale no makalla hore motho wa no ke official a no ya mathara tsela mona a go e tshwara official mono re re thole tsa ditjotjela tse hata menyepikezo e metjha ba sa tshabing ikamanya le diphethogo mona re bua le ba sa tshabing ho bua ka ditaba tse amang setjhaba le patelo la dipuisano ka mmanta o fihla ka labone ka paseti bosiu ho ba rata ho ka bua ha monate ka moqebelo le ka bosonta ka paseti bosiu ba sa tshabing ka manyana e ba e bonang ho siebendelang ka mmanta ho fihlela ka labohlano ka 6 mantsibuya ho ba natefelwang ke mmino wa gospel ho gospel classics sonta ka 9 bosiu ho ba rata ho utlwa ditaba ka Sesotho ho news at 8 bosiu manda ho isa ka sontaha mananeo a matjha selemo se setjha dinakong tse ntjha game changers ho SABC 2 Papadi ho Lesedi FM. shebele mese meraro ke metsotso ka mora hora ya borobedi ndati di official ha tatele taba fela ntate molemela ha fihla o ile a change Bloemfontein mona nna ipolitiki tse ngata nna da association ya African le ya Bantu mara ha fihla a ka kena dipolitiki da tla ka dipapadi team kaofela Bloemfontein mona a batla celtics fela e tswelle pele na re thusa le rona o ya lwana go tsere ntse le sanfa be re tswa mo re formela ntate Motaung a etsa o polato a tlo a impsel le rona le re a tlo sanfa ba jwale ka ile ntate Motaung fumane sponsorship sa 50,000 e sa impala a ba re ke le fa sona ba la letho ba ya etsa tournament e Gauteng kwa jwale ha rena letho le rona ra le association e ntjha ke ya ntate Molemela ke re ntate Molemela le tournament e Gauteng kwana o ka soda o re ya di kuna le kusta ya Celtics tjena a re mani sa tsele mechanic ke tla lata Frida o tla mfumana mo mechanic mo be ke ya mo ka nnete a ifitla e patalla a re ke yeno he ntate ke kana la ifumana re ya Gauteng be ke ka ofela ndati jwale ha ke keta wa re ke yeno ke re tane jwale driver a kae a re monna ha ona driver license ke re ke na le khuti jwale o itse batla kumika ba driver ke re na tagina a tsi o driver o ila ntlwele ke tunga tsa tsama na o tshisa na kontate ka tsama a o sia mo le boloi a sia le koloi batho ba tla kwa le second floor jwale ke sontse thewe tena ye batho le bone ba nkemeletse ntate re batla kwa ke re botsa ha ona driver a mona ba driver a itsa ba wa etsa iwa ka kala ho fapana khumbi mone ka ba teta o ina men's day na 1985 ka ba ma khumbi eno ho tloa mono ya Gauteng mone ha ona le trade copy la mpotsa o le monate sele phunya ntate Molemela ntate ke a le bua ke batla re tlo qetela jwale ya mabedi motle wa tshebeletso ya mantlha ya Lesedi FM re nke ke tle ka provinceng ka mona ho ba etapele ba romelletsweng a ko fe mme Kutlwano Tlhakudi mme wa ka batho mme Kutlwano dumela hle mme dumela ntate le kae ke a phela mme wa ka le kae lona re le bohile ntate o di papading provinceng ya Free State ntate a ko re fe ditaba mme le reng le lefapha la dipapadi ka ra province ya Free State re le lefapha la dipapadi re eme kopele ke mme Mathabo Leto re rata gore go le lapa la ntate Molemela
tshediso ke ao re re go wile ka Kapa go wile motho o leng gore o re tsere a re ba mo mmapeng ba mamedi hantse ba mametse le rona ntse re le ka mo dilo tse tsotlhe tse di builweng mona ke dilo tse dintle ke dilo tse di bontshang ga motho a na le maikaelelo le ikemisetso gore ke tsa gore dilo tseo di tshwantse di re batjha ba rona gore anything is possible. It just depends on you. You should o eme ka maoto a mabedi o ipolelle gore ha gore ha o tswa kana ntate o tsetswe ko dipolaseng tsa Bethel. So ha gore o le motjha kapa o le motho motona ka jeko o phela o ipolelle gore go fedile go tswa go rona re le lefapha re ithutile di le dintsi go ntate Molemela ke mo ibileng province bila bona go le matshwanedi ka 2015 ha re bula stadium gore se bitsiwe Dr. Rantlai Petrus Molemela ke ditiro tse dintle tsa gage tsa re bontshitseng tsona ene re rata gore re ka tswella re tshwarane re le ma-Freestata re le batho ba South Africa re tsweletse talente ya bana ba bo rona pele gore ka moso le bona ba ileng gore ba bona go le matshwanedi kapa bana le bokgoni le bona ba simolle ditlapa tse leng gore di tla tlotliwa ya ka Celtics. I mean ha o bua ka selesele everywhere people know gore o bua ka eng so re go ile mogaka re la le bona re ntse re tsamaya le bona tse dintsi di tla utlwala ka ba re tsamayang ko pele ka gore re itse ntate gore go gong le go gong go na le bakgweetsi le ba ba salang morago mara rona thomo e ne re rumilwe ne le gona fela re go baretsi le ba lelapa gore re la le bona re le bule hlemme kutlwano tlakudi a go fenta te pla ha mono kwa tsa tshireletso dimela hle ntate wa dumela ntate ke a phelo o twa tametse o twa ke a le ke ntate mang ke ntate Lerato Lenao ntate a go re fenta te tsa tshireletso ka la botla re le buila holo rona re le ba mmuso le rona ke ka hore re kenye letsoho ka kapeng ena e weleng le ntate Molemela ho tsa tshireletso ha ke na bua ho namme ka tsona ke tlo bua fela ka mo ke etsa tsebiso ho baahi haholo ka letsatsi la bohlano la memorial service baahi ba Mane Sports hore re tlo ba hobane re batla hore ho ska ba le tshubuhlellano re sebedisane mmoho le hona re a kopa tswetswe ha o ka ba le tshebedisano mmoho re tlo ithola mosebetsi wa rona ile o ne le o tsuleng matsoho re na le ditsela tse re batlang ho di hlahisa hore maelana le tsa traffic re tla be re di kwetse for letsatsi leo fela for nakonyana e itseng ba mpe ba re tshwarele mare re tla bua le bona hore na re ba kene jwang ho ya malapeng a bona haholo memorial service tla bo re tshwaretse mane mo ba reng ke St. John Methodist Church. So hona le ditsela mo tse bitswang ka hore ke Lovedale, Hamilton, Monyati Street, Lovedale hape mona mo plakeng se khonetswe le Ngaia, Lovedale hape le Setteplate. Ke mo re tla be re kwetse ditsela tsa rona teng ho etsa fela hore re gone hore re sebedisane mo le dikoloi tse le re tla be di mono re gone hore guide hantle re di bontshe le mo tlamele di paketeng. Parking area hona le di sidewalks hona mo plakereke mona hona le mo re tla be re tse re bontsha batho ba paketeng le ka mona ka mo thunki ka masenkeng pla engine garage re kopile space se se ka mo hore tse ding tsa dikoloi di mpe di kena ka mo batho ba thobe ka mono ba tlole fela sekontiri ba tle ka mona ka kereke so ke yona tsebiso fela ne re batla hore re hlahisa ka tsena tse ding se re tla di bua tsa hore na ha re ya ka la bobedi stadium le teng re tlo etsa jwang tsona re tla di tsebisa ka manta le tsona ntate re lebile haholo a go fe ntate Molemela mona mohlomona le tsebiso ba tlang go fetisa ke morae moholo wa ntate Molemela wa matsibulo ntate Molemela o ruile le motse hlano pele a hlaha ntate ena o nkile le botse ka pele o tlalwe ngene tjate fela o lahla ntate Molemela ntho tse di tsa malwa mohlompiwa ntho tsa mantle ntate thabetse tshetso ka hohle thabetse tshetso di supporters tsa rona thabetse tshetso
officing ya Celtic tsheetso mmuso tsheetso from national right down go fihlela Mangaung Metro Memorial tse la bohlano ntate o hlalositse ba tswele ka la bobedi kala ka 7 Dr. Rantlai Petrus Molemela Stadium ba tsebatla ba fana ka matshidiso letsatsi le letsatsi batho ba tla ntate batho ba tla mang ke batho ba tshosa ka mokgwa hore ke batho ba haholo setjhabeng mmuso wa tla ona mmuso o tla haholo mmuso wa tla molaetsa o so theoile o tswa go president ya rona President Jacob Zuma sa rometse molaetsa o theoile maobane re ne re na le ntate Fikile Mbalula wa dipapadi lapeng ma a ke re hae ha se Woodlands hae ke Rocklands mo ntate ke motho wa Rocklands mo batho bana di kakapa tsena ka go fela tsa mmuso ntate o ise Rocklands mo ba jwang bana haholo baradi ba se ke bona ba khutetse ra le bona ntate Molemela a Professor Londona mohlanga wa diphatlalatso hlopheng sa Bloemfontein Celtic re ka rutwa taba di tsa majwang papadi na di tsela pele taba tsa mfuto o bala ka re fefela hanyane we metse Bloemfontein Celtic se Londona solo no kaudi fika la motheo ke ina jame ra o amela le Sedi FM ndate solo ke le bogele ba en batlotla ba le ka kwana ga mmogo le baletsi ba le Sedi FM ntho di tsa majwang le lehlopha solo le boselo ntse botsella kwa pele me jaaka motsoga pele a ke la bua gore loso lo golo ke ditshego le fa go le loso re feletsa re ntse re tshega ka ntlha ditiro tseo di dirwang ke yo ga jana a robetseng me re le setlhopha sa Bloemfontein Celtic tota re maswabi gore re Molemela o tlogela lefatshe le ka kwano ka nako e ile go setlhopha ga re dire sentle re le botsamaisi re kopane ra bua le batshameki go netefatsa gore re tshwanna ke go tlotla engwe fela eo re ka efang Dr. Rantlai ke a gore ka Sontaga fa re kopana le setlhopha sa Polokwane City re tla go ba ruta magokonyana a kgwele a dinao ka Sontaga kwa the Old Peter Mokaba Stadium re kopana le setlhopha sa Polokwane City re ka la bobedi re bo re ya go robatsa ka Kapa Dr. Rantlai Molemela me ka la boraro ka makuku yana ka tsa kgomo ga tla re betsa kwa Pretoria re kopana le setlhopha sa Mamelodi Sundowns ke ntate Molemela itse go tlo sebeletsa Celtic solo ke re Molemela ebile mo kgweding e tlang ke tla ke wetsa dingwaga di le 20 years ke le mo Celtic o le Piero ka setlhopha sa kwena fela Piero yang ka 20 years es hlopheng ga bang ke 20 ene ngata monna se Londona re a le bo solo le nna ke lebogele sone eo a neng a mpha yone gonne o tlile magatla le mabedi kwa lapeng kwa ke nnang gone kwa phase 2 mme rile fa ke mmona ka letlhaba pele o motho wa Woodlands ya ke motho wa kwa phase 2 okay ya re fa tla kwa lapeng ka gona go mmona ka letlhaba phefo ka re mo go mme motsadi ke kopa gore re Molemela gore ga ke yo gonne ke ne ke ipotsa ka nako eo mo batho ba le bantsi ba Mangaung ba Freestata ba Afrika Borwa gore nga tlhophile nna mme ke a bona gore ke gompieno jana ebile tlhogo e tshweu e tshwana le ya gago a tshweu mme ke santse ke lebogela tshone eo a neng a mpha yone le go ke tla go dira mo setlhopheng sa Bloemfontein Celtic ona gona bona talent a gona bona moetapele o na le tsela ya gago ka mogwana dira dilo ka gone ga ke na go lebala le letsatsi le re tshameka ka fa lebaleng la Free State le ga jana le bidiwa ka go ke Toyota ke ntse ke tshwere mogala wa me wa letheka mokatisi ka nako eo ene le moswi re April Styles Phumo ona ntse kwa disutu kwa disolorong kwale an teletsa mogala re sello ke kopa o fitise molaetsa mo gore Styles Phumo mme ka sonna ke go ke batle tsela ya go ke o fitisa ka tseleng tsinyana re Styles Phumo a re mo go nna sello fa o ka tla gape wa tlisa molaetsa ke tle go ya go balateding ke ba bolelle gore wa nkgoreletsa mo tirong yana jale o ifitile wa ntabe we ka le ka go ifitisa tsholo gonne e ka re fa re le mo dikopanong le ba mmalo mosweu a bo a dirisa mafoko mangwe ka Sesotho a ba sello ba bolelle ke re ke ntate Molemela Sesotho a se toloka fela re lebile ka motsotswana fela o ka re le setlhopha sa Celtic motsotswana fela 30 seconds sono re tsaya nako ye re le setlhopha sa Bloemfontein Celtic sa ntlha re kope go balatedi ba Celtic balatedi ba kgwele ya dinao ka kakaretso
le bao ba tla bo makile kwa letsatsi la segopotso ga mmogo le ka tirelo ya phitlho sa ntlha ba apare dijeresi tsa bone tsa ditlhopha tsa bone tsa ditlhopha tse di farologaneng go ka tla go felegetsa Dr. Rantla Molebela. Mme sa bobedi re kope go kwa memorial service le kwa phitlhong ka la bobedi re tle go kopa maitshwaro a mantle. Phitlho tla be le kwa lebaleng mme go le go ntse fa ile kwa lebaleng batho ba ka feletsa bana le mowa gore ba kwa ntle ba ka letsa divuvuzela ba ka dira eng mme ba latedi ba sentse ga ba letse divuvuzela. Re kopa gore fa di bui di bua moradisi yo tla ba ka tsamaisa tiro e ska nna go ema lobaka batho ba tsona ke o ba itshole sentle tlotla eo ba ka e fang Dr. Rantlai ke a gore ba itshole sentle ka la bobedi ka la botlhano. Sello ndona ke lebogile ana masela le fita stadium le re mabedi motle wa tshebeletso ya mantlha le Lesedi FM ke tshola le ka o ke reng ke saentse go lekane ne ke tsamaya le Ntate Mosolweni Mohapi Mphomo Dibedi le Hlolo Mkhaulezi a le teng le ena Heri Maboya ke saentse go lekane nna le wena re bela rutiana hape kae tshebeletso ya mantlha ya Lesedi FM ha e be khotso.